Witam pięknie. Chciałbym dzisiaj posprawiać o czymś, co starsi na pewno dobrze pamiętają, a młodsi będą mieć okazję, żeby się o tym dowiedzieć. W drugiej połowie lat 50. zeszłego wieku w naszym województwie pojawiło się coś, co się nazywało Śląska Gra Liczbowa Karolinka. Na odpowiednim kuponie trzeba było skreślić 5 szczęśliwych numerów z 90, wysłać to za 3 złote i dość prędko szło się wzbogacić. Były to czasy niedługo po wojnie i ludziom się nie przewolało i każdy chciał się jakoś reknąć finansowo. O rachunku prawdopodobieństwa żaden wtedy nie myślał. W najlepszych latach w Karolinkach szło wygrać nawet 1 000 000 złotych. Pamiętam, że pierwszy 1 000 000 pod Siemianowicach w 1957 roku. Wypełnione kupony ładowało się w budkach ruchu, które na początku były też pierwszymi kolektorami Karolinki. Jedna taka budka dość wielka stała w samym centrum Burowca, Kajzek mieszkał. Była fajnie oszklona, sprzedawał tam cygarety, szlachetne gazety, taki pan inwalida bez nogi. On tam miał dość sporo miejsca. Z boku zrobili mu takie dodatkowe okienko, przy którym posadzili jego żona i ona odbierała te kupony Karolinki. Po paru latach, jak Karolinka już trochę okrzepła, to naprzeciw piwiarni Rzepicha, jak się właziło na targowisko na Burowcu, to tam z boku postawili prawdziwą budkę, prawdziwą kolektura Karolinki. Na tym blacie, za którym siedziała obsługa, najważniejsze rzeczy to było krauza z klejem, w którym był pędzel, sztympel ze szwamem, no i dość srogie nożyczki. Bo każdy kupon trzeba było na dole poszmarować klejem, przylepić banderula, przybić 3 sztymple i nożyczkami uszczyć z boku część, którą dostawał grający, a drugą część kuponu szła do siedziby Karolinki. Kupony można było ładować do 6 wieczora w sobota, bo na drugi dzień, niedziela do południa, było losowanie. Ekipa Karolinki specjalnym autobusem zajeżdżała w rozmaite miejsca, przeważnie na imprezy sportowe, na futbal albo na boks i tam w czasie przerwy było losowanie. Bywali też w domach kultury, albo tamkaj była jakoś sala widowiskowa. Tam był przedstawiony jakiś program estradowy, w czasie którego z widowni wybierało się bajtla, synecka albo dziążka, kiedy to bajtel potem w roli środki z zawiązanymi oczami wyciągał ze specjalnego bębna 5 białych balików ze szczęśliwymi numerami. Karolinka miała też swoja pieśniczka, taki nieoficjalny hymn Karolinki. Pamiętam, że pierwsze słowa szły jakoś: Karolinka już się uśmiecha, to Śląska Liczbowa gra i tak dalej. Dalej nie pamiętam. Ona wlazła też do naszej rodziny. Tata nie grał regularnie, ale puszczał tam co jakiś sos po pora zakładów. Za to grocym całym pyskiem był mój ujek, starszy brat od taty, który mieszkał niedaleko nas. Ujek razem z ciotką grał regularnie co tydzień. Po jakimś czasie dołączyli do nich jeszcze znajomi zmysłowic i grali razem. I co by temu szczęściu jak najszybciej otworzyć wieża, puszczali nawet po 50 zakładów wolos. Po jakimś czasie dołączyły do nich jeszcze 2 wydane cery od tych znajomych i to już była, jakby to powiedzieć dzisiejszym językiem, spółka składająca się ze 4 podmiotów. I co by temu szczęściu jeszcze szybciej otworzyć wieża, puszczali nawet po 100 zakładów wolos. Grali, a szczęście jakoś ich omijało i przechodziło bokiem. Jakby powiedzieć językiem wędkarzy, chytali same sztychloki, bo nic grubszego nie chciało się chycić. Nie powiem, trafiali tam czasami jakieś poradwujek, za którym wtedy płacili,
Czasem wpadła jakoś trójka, jedna, dwie albo trzy, a piątki główny wygrany jak nie było, tak nie było. I wtedy ci znajomi wpadli na dość oryginalny pomysł, żeby pojechać do Częstochowy i pożykać o wygraną. Jak widać, oni najwyraźniej chcieli te szczęście przez niebo przepuścić. I tu ujek się szprajsnął. Ja mogę jechać do Częstochowy, pożykać o zdrowie do mnie i do mojej rodziny. Ale o to, żeby się wzbogacić, nie. W takiej intencji to ja tam nie pojada. No to ci znajomi pojechali sami. Pojechali, pożykali, przyjechali i grali dalej. A szczęścia jak nie było, tak nie było. W końcu tym dwóm cerom od tych znajomych zbrzydło się takie granie bez finansowych efektów i wystąpiły z tej spółki. A ujek, ciotka i ci znajomi grali dalej. Minęło kaś może 3/4 roku i szczęście przyszło. Trafili piątka. Pamiętam, że płacili za nią wtedy rubo ponad 400 000 złotych. Byłoby lepiej, ale co kiedy ktoś inny też trafił piątka. No, ponad 400 000 na pół to była fajna sumka. I wtedy tym dwóm cerom zrobiło się żol i przyszły do mamy z płaczem. My z wami grały tyle czasu, tyle pieniędzy my na to przepuścili, no się tylno leżysz ty wygrany. Ciotka, baba energicznie odpowiedziała nie. Przestali grać, to im się nie należy. Ujek był początkowo tego samego zdania. Ale był to chłop o gołębiem sercu i po namyśle zmięknął i zgodził się, żeby się podzielić też z tymi dwoma cerami. Przekonał też do tego ciotka. Zamiast ponad 200 000 dostali trochę ponad 100. To też był fajny pieniądz. Za to wygrano, ujek z ciotką wyremontowali się mieszkanie, kupili się nowe meble do izby, nowy 6-ramlinny krumleuchter, nowy tepich turecki i, co mi zostało najbardziej w pamięci, luksusowe jak na tamte czasy radio Beethoven, którego klank do dzisiaj mam w uszach. To nie było żadne stereo, bo wtedy o stereo się jeszcze nikomu nie śniło, ale ten klank, który się wydobywał z tych srogich głośników, z tych srogich drewnianych szynie, był richtig bardzo fajny. I to mi zostało w uszach. Na koniec jeszcze trochę o ujku, który mi pszczął fest a fest. Ujek miał 3 cery. Szwarne dziołki, moje kochane kuzyneczki. Wszystkie 3 były starsze ode mnie. Ujek im pszczął, jak to swoim dzieciom, ale chciał mieć też synka. Próbował go rok 3 razy, ale mu się nie udało. I ta całką miłość do synka przelał na mnie, do swojego bratanka. Dość często dostawał od ujka świeży pieniądz do kapsy. To było fajne. Niedługo po tym wygrany był u nas odpust i dostał od ujka tyle pieniędzy, że nie poradził sobie całkiem przepuścić na karasole i na maszkiety. Z tego, co mi zostało, mama mi kupiła jeszcze eleganckie szczewiki na zimę. Dzisiaj też się dość gibko idzie wzbogacić. Wystarczy ino skreślić 6 szczęśliwych numerów z 49, nie jak wtedy z 90. Lotto albo Lotto Plus. Można się zdragać multi, kaskada, szczęśliwy numerek albo jeszcze coś innego. A Karolinka została ino we wspomnieniach. Miała istnieć podobno, jak się dowiedział u źródeł, ino pora miesięcy, a przetrwała ponad 30 lat, bo taki ludzie pszoli. W końcu nie wytrzymała konkurencji z Totolowkiem, za co przynosi straty i trzeba ją było likwidować. To był monolog, który przydyktował Zech na jubileuszowy 30. konkurs po naszemu, czyli po śląsku. Zaproszeni zostali do niego laureaci 3 pierwszych miejsc ze wszystkich edycji. Zgłosiło się tam
35 osób, Josie ty zgłosił. Do finałowej trójki Zek się nie dostał, ale przeżył, że za to cudowną przygoda. Zajzek mógł przeżyć ta atmosfera konkursowa w tym kultowym gmachu Radia Katowice, w tej kultowej sali koncertowej. Zajzek się mógł spotkać z moimi koleżankami i kolegami z Podlaszymu Celotki. Godki było kupa. Pogodą się też ze stałymi kibicami, którzy tam chodzą co roku na ten konkurs. To jest okazja pogadać się trochę z wielce szanownym jury, który mnie tam trochę przemaglowało pytaniami, a byli to profesor Jan Miodek, ksiądz profesor Jerzy Szymik i doktor Jan Olbricht. Finałowy koncert po naszemu, czyli po śląsku, który się odbył 1 grudnia 2019 roku, nie tak dawno, też miał bardzo fajną oprawę, bo był to konkurs o Ślązoka na medal. Zdobywcy 3 pierwszych miejsc stanęli na podium, jak to w sporcie się odbyło. Każdy dostał medal. Złoty kolega Jurek, srebrny koleżanka Kamila i brunatny kolega Stefan. Gratuluję im fez a fez, bo naprawdę byli dobrzy. Dziękuję pięknie.